Naimbag nga oras, nagasat ngal daw ti Domingo, sumangbay mga kabombo iti damag law enforcement. Ita nga lawas, intay man pagpapatangan iti Republic Act 8479 wenno ti Downstream Oil Industry Deregulation Act of 1998. Ti Republic Act 8479 ang maawagan met a Downstream Oil Industry Deregulation Act of 1998 ket maisa alinteg iti pagilyan anang parangay iti panangwaya-waya iti industriya ti produkto petrolyo. Kaya't asawen da ito'y alinteg, asaanin a direkta nga ipatakder ti gobyerno, ti presyo ti gasolina ken daduma pa a produkto petrolyo, no diket bay anay ti merkado amang iturong ti presyo babaen iti kompetisyon. Daytoy ket inaramid tapno mapapigsa ti kompetisyon, ken maited ti umili ti nasaysayaat nga serbisyo ken presyo. Adu nga pribado nga kumpanya tinakastrek iti negosyo ti petrolyo, isuda tinangted ti adu nga pagpilyan kadagiti consumer. Ngem iti panawen asumang at ti presyo ti krudo iti world market, direct na amarikta dagiti Pilipino iti panagnato ti presyo ti gasolina. Sana kasi di napigsa ti kontrol ti gobyerno, itaket mas ado ti impluensya ti global market. Tilinteg ket nakasento iti prinsipyo nga free market competition. Amang ipakita ano ado ti kumpanya nga sumrek iti competition, mapababa ti presyo ken napinpintas ti kalidad ti serbisyo. Ngem saan naliklikan ano agngina ti krudo iti lubong, sumangat met ti presyo iti pagilian. Daytoy ket isu ti maysa kadagiti kangruna na parikot, asang sangwen ti Pilipinas iti agdamaga po iti mapaspasaran nga riribok iti Middle East. Iti kasasad ita, ado dagiti Pilipino ti marikna iti rigat, gapo iti nangato nga presyo ti produkto petrolyo. Apektado dagiti driver, mannalon ken uri dagiti ordinaryo nga trabahador. Daytoy ket agtultuloy amang dadayel iti ekonomiya, ken itinaldaw abiyag dagiti tattao. Importante nga maawatan iti Republic Act 8479 tapno makita no kasano ang may patungpal ti linteg, ken no nya dagiti addang ang mabalin nga aramiden tapno mapababa ti presyo iti produkto petrolyo ken matulungan dagiti Pilipino iti daytoy a krisis. Ti Republic Act 8479 ket addaan iti sumagmamano akang runa na probisyon. Umuna iti deregulation ti industriya. Inikat ti kontrol ti gobyerno iti panangituding ti presyo ti petrolyo. Panangpapigsa ti kompetisyon. Pinadas tilinteg ang mga wis iti agado nga kumpanya asumrek iti merkado. Taripa ken buwis, inurnos dagiti buwis ken taripa iti importasyon ti petrolyo. Strategic oil reserve. Panangipatakder iti reserba ti langis tapno malapdan ti krisis. Monitoring ken transparency. Obligado dagiti kumpanya ang mangipakita iti presyo ken gastos da. Anti-cartel provision. Maiparit ti panagtulag dagiti kumpanya tapno kontrolen ti presyo. Anya ti masapol nga arabinen tapno maddaan ti nasayat a supply ken mapababa ti presyo ti produkto petrolyo. Tapno saan nga unay ti presyo ti gasolina adda dagiti banag ang masapol nga aramiden pakairamanan iti panangpapigsa ti lokal a supply. Masapol nga ginvest ti gobyerno iti local nga energy sources kas iti renewable energy pakairamanan iti solar ken wind energy. Panangpapigsa ti oil reserves. Masapol ang mapapigsa ti strategic oil reserves tapno adda backup nagkurang ti supply. Panang monitor ti presyo. Masapol nga strikto ang monitoren ti gobyerno dagiti oil companies tapno maliklikan ti panagabuso. Panang isoro iti energy conservation. Masapol ang maadal dagiti tattao iti panangurnos iti panagusar ti gasolina. Panang suporta iti alternatibo nga transportasyon. Kas iti electric vehicles ken daddu mga public transportation. Panang kontrol iti buwis, mabalin a pababaan ti buwis iti produkto petrolyo no panawen ti krisis tapno makatulong iti consumer. Daytoy amin ket makatulong tapno maadaan ti balanse a supply ken demand amang ipababa iti presyo. Ti Republic Act 8479 ket maisalinteg anang ted iti unang waya-waya nga industriya ti petrolyo ngem addaan met dagiti epekto nga saan analiklikan kang runaan no umanto ti presyo iti global market. Makita tayo atir deregulation ket addaan iti benepisyo, ngem addaan met iti rigat para iti umili. Ita a panawen, napateg ang maawatan dagiti Pilipino, iti daytoy nga linteg tapno mamiris dano kasano ang mapektaran ti biyagda. Tinangato nga presyo ti gasolina ket saan lang nga problema ti gobyerno, no diket problema iti intero nga pagilian. Masapol nga titinulong ti gobyerno, pribado a sektor ken dagiti umili, tapno masolbar daytoy a parikot. Babaen iti panasayaat nga pulisiya, panang monitor ken panang suporta iti alternatibo nga enerhiya, mabawalin ang mapababa ti presyo ti petrolyo. Kasamet, masapol ang masanay dagiti tao
iti responsable a panagaramat ti enerhiya. Ti panangornos iti konsumo ti gasolina ket dakkel a tulong tapno mapababa ti demand ken isumet ti mangipababa ti presyo. Ti panangresolba ti problema ti nangato a presyo ti gasolina ket agdepende ti panagtitinulong ken panangaramid iti usto nga desisyon. No agkaykaysa dagiti Pilipino, mabalin a maliklikan ti rigat ken may parangay tinasayaat a masakbayan para iti amin. Daytan iti damag law enforcement para iti programa GMP Good Morning Philippines. Siak ni Bombo Reynan Fontahon, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo, Good Morning Philippines.